Grazie ai social Anch'io ho scoperto di nuovo l'amore Sì, ho avuto una seconda possibilità Proprio grazie a un gruppo di Facebook Ho scoperto forse ho trovato l'uomo della mia vita È bastato un click È un uomo moro, bello, intrigante Ecco, un po' meno misterioso quando ho scoperto che è un po' più giovane di me Però, proprio grazie a questo errore di valutazione avvenuto in rete Io ho potuto appurare che l'amore non ha età Che non è un luogo comune, è proprio la verità In un rapporto la cosa fondamentale è il dialogo Ma poi anche il feeling, la comprensione e la passione Non solo fisica, anche la passione, la condivisione di un progetto Oddio, scusate Scusate, mi sono dimenticato il telefono acceso Scusate, mannaggia, è lui Scusate, scusate un attimo Pronto? Amore No che non disturbi, no? Sono stata bene ieri sera da te Ma poi finiti i compiti? Ma te ha interrogato? Senti Senti Che fai? Mi passi a prendere tu domani sera, amore? Ah, c'è passapiatto zio e c'è il taxi Vabbè, vabbè amore Basta che non me fa pagà Mica me farà pagà Vero amore? Senti, dov'è che mi porti a cena? Dov'è che mi porti? Da McDonald's Dai, sì Sì, sfondiamoci di patatine, maionese e ketchup Va bene Tanto io, due mesi di digiuno Palestra quotidiana e mi riprendo Eh, vabbè Non lo sa, amore Amore No, è una cosa che si chiama metabolismo lento Ma tu che ne sai, amore? Tu sei una scheggia sei Te fossino Eh, amore? E che problema c'è? Dai, seppure facciamo tardi Entri a seconda ora, no? Eh, dai Te la faccio io, giustificazione? T'affermo Che problema c'è? Senti, amore Novità? Novità? È uscito l'ultimo della play? No, mannaggia Sto rosicavo Senti, è l'applicazione Maina Gioia L'hai scaricata? Forte Bella, frate Senti La barba? Si è vista? No Ma guarda, era una curiosità No, ti volevo regalare il rasoio di mio figlio Quello elettrico E lui non lo usa più Allora magari tu ti impratichisci No, perché mio figlio dice che più te la fai E prima Vabbè Eh? Che hai fatto? Ma hai taggato in una foto? Mannaggia T'ho detto che non dovevi farlo Ah? Ah, è piaciuto a tutti Ah sì? E che hanno scritto? Chi è? Qua milfona deduzia T'ho detto che vengo male in foto? Te l'ho detto? No, amore Dai, che fate? Applauso che sono vecchia Dai No, scusa Amore Vengo male in foto Sembra più grande E pure tu sembri più grande Amore Se no mica mi mettevo con un ragazzino io No, no Amore Lo so Ma scherzi Io lo so che tu sei un uomo, amore Sei un uomo Che uomo Amore Però non mi taggare Eh? Non mi taggare più No No Se mi tagghi non vale No Se mi tagghi ti cancello E dai Va bene Amore, senti Sto in uno studio televisivo Ti devo salutare Ma adesso che fai, amore Tutto solo nella tua cameretta? Eh? Ah, ti guardi Dragon Ball E fai le ninne? Ah, amore Che immagine Che immagine Solo il pensiero, guarda Ah Senti Va bene Allora fai le ninne Buonanotte, amore Sogna Mi amore Sogna Mi sì Ciao Ciao, ninne Ciao Ciao, nanne Eh, lo so No, ma ci troviamo bene Grazie